anthu amakhala ndalama mtumba. Lero akuti ngakhale 10,000 yosayiona pachaka munthu mnyumba mwake. Usowa logula sopo, usowa gula mchere, usowa otagule mafuta, usoweratu. Pali pano ndikulankhuleni anyamata inu ndi atsikana inu. Nudziwa ulova wakuphani. Nudziwa ambiri ayinu mmayesa muyende uko ngakhale ukaenda ku John kumene. Nthawi zina umabwera chifukwa cha mazunzo amene mwakumana nawo. Nthawi zina ngakhale popita kuzunzika mtundu wonse chifukwa cha ndalama zimene amakupemphani kuti mlipire. Koma takonza pulani yakuti mnyamata aliyense akhale ndi chochita ku Malawi kuno posachedwapa. Ku Southern Africa kuno ni Malawi yokha imene anthu ambiri ku midzi achinyamata ambiri alibe skills. Labor imakhala labor yoti it's unskilled labor. Koma kuno tifuna tisinthe nambala imeneyi tikhale ndi skilled labor ya anthu odziwa zinthu nkhani wochita business kuno kapena kuchita ubweretsa kampani yake kuno. Kaya azichoka ku England, kaya achoka ku China, kaya koma umalemba ni anthu operekera zinthu omwe anthu otani akwawo kuno anthu aliko. Zimene zayo tifuna achinyamata muthandizike. Koma wena mufuna mabusiness wanu osati ongolembedwa ntchito. Ifeyo tikukonzerani mabusiness osati oyenda muzachipani ayi. Koma muzipeza ngongole kuchokera ku banki. Ngongole ya chongola dzanja chotsika mtengo. Ntati ndikuwuzeni ku Malawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti Amalawi asatukuke, Amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala. Ku England anthu amapeza ndalama ku banki chongola dzanja chake 2.5%. Ku China amapita ku banki anthu peza ndalama chongola dzanja chake chochepa chosapyola 5%. Mufuna kuti anthu aku China na ku England ni okhawo amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno. Amalawi aukanika chifukwa chongola dzanja cha ku banki ni katapira.